Our Nigeria own, my brother, na be the worst. Eh? For black to carry house for this country, my brother, e no easy o. Eh? Na only God. Let's say maybe say you still dey with white woman. Na only that one fit take see house for this country. My guy, how far? For this, How your side now? How things dey go? You look fresh o. Fresh, no, I just started. Happy December. Yeah, I wish you the best. Well, e get some matter wey be say e dey happen for this very land wey be say me and you dey o, this Italy. Although a lot of things dey happen to us, most especially the blacks, and e get some wey e be say e really dey worry us well well now, wey e be say a lot of people no really dey aware of. You understand me? So na the reason why e be say we wan just do one or two with people to really know why e be say the matter be like that. Like this issue of house, this house rent wey be say we no dey fit dey rent again. I no know whether the issue still dey affect you or dey reach where you dey o. You know say for me sha, no be say the thing no affect me o, na everybody. Okay. You understand? If you even look now sef, this house issue for this country, my brother, the thing guy e dey do. You understand? Because if you look now, we be say we black now. Maybe God come so and God don say God bless you. Say, okay, now you wan comot for one room, still go carry your apartment, you still dey manage your life, you go for there now. My brother, you know say that house no possible na for you to get that house now. Who wan come give you house? And why be say dem no dey fit dey give house? Na wetin me I no understand. Wetin happen? Wetin happen? Na be say house no dey, abi dem no wan give? House no dey o, house dey o. The problem we say we dey get for this house issue, my brother, you know say we wey be black now, as in we dey do our thing excess. You understand? Yeah, because if you look am now, my brother, okay, imagine now, oyibo man go come dey say wan go look for you, wan carry house. Before even know, before, let's say, before a week now, a week or 2 weeks now, you don see house. Black now tell you go agency say, ah, he need house. How you wan take give am house? Once you just see na black, you no even hear your voice say you be black. My brother, house no dey again o. Eh? You know say house no dey now. Who wan come give black house? Who say black now? If you big marriage, still give am house now. If you pay for 1 month o, the rest month you no gree pay again. Say money no dey. This issue, okay, now, my brother, one thing wey I wan get clear now, me wey I still want make people see understand, because as me and you dey talk now, a lot of people go come across this video so that dem themselves will understand wetin we really dey pass through and why e be say we dey pass through this kind of thing. You understand me now? Okay, now, this issue of house now, na all the blacks wey be say e dey for this land of Italy, na e dey affect, like Ghanaians, like Senegalese, like Gambia, or like Nigeria. Na all the blacks, abi na only Nigeria this thing dey happen to? This house issue, my brother, the one wey say me I know, my brother, na Nigeria come be the worst. Although me I no too much know about Gambia, Senegal, but our Nigeria own, my brother, na be the worst. Eh? For black to carry house for this country, my brother, e no easy o. Eh? Na only God. Let's say maybe say you still dey with white woman. Na only that one fit take see house for this Euro side, my brother. E no dey possible now for black to carry apartment. E no dey, my brother. But na true say this house, because for me now, e be like say the way wey the things be say na house no dey for Italy again, abi dem no just wan give black? Ah, bros, no fit tell that one say whole Italy say house no dey. House for everywhere now. Dem no wan give black house, na be the problem. Okay, wetin come be the reason why e be say dem no wan give black? No be say na black na Nigeria per se. Because why me I dey ask this question? For me, I don pass through a lot. For place wey be say I dey stay now, I dey try to leave the place. No be say dem dey give me wahala o. You understand? Because of say the place, me I not too much like am. You understand me? Because the way wey be say dem take dey build house for this Italy, kitchen go dey inside parlor. Yeah. You understand me? If you dey cook, maybe you get visitors, all those kind of smoke aromas go come dey fill everywhere. You understand me? E be good when e be say kitchen go dey separate, Separate, yeah. Parlor go dey separate. You understand me? Na kind of house wey be say I dey find. And as I dey tell you now, this house wey be say I dey find, e don pass almost 3 years. You understand me? No be say money no dey o. I don pass through agency, a lot. I don even pay money, and at the end, dem no give me house. I no go see money back. You understand me? So even don use my money base. You understand me? Almost 1,000 plus euro. And at the end, to God be the glory, you see, I fit recover am o. You understand me? So na the reason why be say I want make we really educate our people, because for all the information wey be say I don gather, dem talk say na because of wetin people wey be say don dey here before us don do, and not be only that one, even some of us wey be say still dey here, wey be say that dey rent house for for this Italian people hand, and at the end, dem no dey pay. Dem no dey pay. Why e be say e be like that? My brother, even me, I no understand. I no know. Look am now, say, e even get one of my guy wey be say, my brother, we go gather dey dey. Can you believe say this boy dey stay for one room? This house wey this guy say na e dey pay, the month no dey enter, e go give the woman money. Can you believe say this woman, for more than 2 years, this man no dey pay landlord money? Na Nigeria. Nigeria person, Nigeria woman no dey pay landlord money. But e dey collect rent. E dey collect rent money, no dey give landlord. When this come happen, my guy dey house now, the landlord take come say, ah, make dem comot for there. I say, eh, wetin happen? Me, I just, na yesterday I give my landlady money. He say him landlord for how many years now say the woman no dey pay house rent for the whole house. He don draw tire. Now he come give the But he put person for the house, carry apartment, put person, dey collect rent. Put people for the house, dey collect money for the house, no dey give the owner. Imagine. For that one, I want make dem take give black house for this country. E no dey now. Eh? You know, some of the things wey be say dey worry us here, this one make me understand say na we dey worry ourselves. Na we dey worry ourselves. You understand? Yes. And, you know, just as I talk earlier, a lot of people dey talk say na people wey be say dem don come here before us, na im create all this problem for us. And you dey tell me now say, although those one dey, but you dey tell me now say presently as you dey talk now, this one now wey be say e concern your brother now, na This one never reach 3 months now. Why me dey talk? So never reach 3 months now. Wetin happen? So, which is to say, no be only the people wey be say dem don dey here before us do all these things. No. We wey be say still dey now, we no wan learn from the one wey be say e don happen before. We dey make am the worst. Just imagine. We dey make am the worst. Just imagine. All right, my big brother, because honestly, the thing really dey bring a lot of issues to my mind, and a lot of people no really know wetin dey go on, why e be say e be like that. Because I think I call one of my friend wey be say dey find house, he say house no dey for Italy again. That, I tell am say no be say house no dey, house dey everywhere. Because I don see a lot of Ghanaians or Senegalese, all those kind Gambians wey be say dem dey carry house with ease. Even Nigerians wey be say dem go even manage by God's grace give house, dem go come high the price. You understand me? The money go come big, which is to say, if you like, carry. If you no like, make you no carry. You understand me? So all these things na something wey be say we all need to really put into consideration and amend our ways. Because if we make am right, definitely e go good for us. If we make am worse, e go still worse for our people wey be say e still dey come. Thank you so much, my brother. I really thank you for this time wey be say you get.